Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Enchanté, the series. We're diving to episode 6. Episode 5 had all kinds of just things happening. Pupa's getting outed for not being Enchanté, which I didn't believe he was to begin with, but okay, we got that confirmation. And then we had Nati, who also seems to potentially not be Enchanté, which only leaves us with Saifa and the other guy. I can't remember his name right now. As potential suitors who could potentially be Enchanté, or it could be none of them. Like, I'm totally on that bus too, that it's none of them. But then we also had that moment there towards the end where Ak and Theo were watching the movie and it was all cute, and then we were playing this round of gay chicken where it's like, okay, I'm gonna go and kiss you, I'm gonna go and kiss you, and then, you know, we got interrupted, which I knew we were going to, because that's just how this stuff works. And then Ak had to go and fuck shit up, and he kissed Theo, and he was like half asleep or whatever, and I'm like, nah, I get it, but I'm like, I already went through my speech there. So we're gonna dive in and see where episode 6 takes us. เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมที่เขาพูดอะไรกับมึง Beautiful. เขาบอกเขาชอบกูอะหนังสืออองชองเตมาอยู่ที่พี่ได้ไงอะครูพาฝึกเขียนคำว่าอองชองเตเพื่อปลอมลายมือมาหลอกพิวอะผมรู้นะว่าพี่เข้าหาผมเพราะกลัวไม่ได้ทุน ถ้าเขาพูดมาแบบนั้นแสดงว่าเขาก็ไม่ใช่อองชองเต เขาอาจจะหมายถึงตัวเองพี่วายโย Wayo, that's the other one. หรืออาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ได้นะว่าแต่มึงมาทำอะไรที่ห้องนี้คนเดียว พี่รู้แล้วนะว่าอองชองเตคือใครอะแต่พิวต้องช่วยพี่ก่อนนะผมต้องช่วยอะไรพี่อีกวะก็ช่วยหาห้องจัดนิทรรศการให้พี่หน่อยนะ พิวมันโกรธอ่ะแกก็ไปขอโทษมันสิ พี่กูทำพะโล้อะเขาสั่งให้กูมาให้And the cute, I'ma tie you up so you can't scratch yourself, and I'ma feed you. It was adorable, y'all. ถ้าจูบพอแล้วก็โอเคแหละแต่ถ้าไม่กูว่ายากว่ะ ให้กูจูบมึงปะ มึงว่าไงนะ Yes. อักเก่งกับปากนี่หว่าเอาจริงกับเมกา Okay, so we're gonna replay it again. Okay. Theo มึงไม่ควรทำแบบนี้กับใครเทียวมึงบอกว่ากูไม่กล้าใช่ไหม Yes. Rude. Okay, so my whole speech from last episode doesn't matter anymore. That maybe, I don't know. Is this a dream sequence, or is this actually happening? Do I need to rescind my speech or not? เรา ไปเถอะเจ้าที่เขามาได้แล้ว So did it happen and now he's just remembering it, or was it a dream sequence that he, y'all, I don't know.
ว่า เป็นไรอะไม่พูดไม่จาเลยเงียบมาตลอดทางไม่มีอะไรอ่ะกูแค่ง่วงอ่ะงั้นมึงรีบกลับไปนอนอ่ะ Again, I do love the soundtracking of this series. Okay, so I'm gonna take it that it did happen, and then he's just remembering it because he wasn't fully asleep. This is beautiful. ทิว ครับแม่ พ่อเขาพูดด้วยไม่ได้ยินเหรอลูก อ๋อ ว่าไงนะครับ พ่อบอกว่าพ่อเห็นแล้วนะไอ้งานจินแฟร์เนี่ย เจ้าหน้าที่ที่มหาลัยเขาส่งรูปมาให้ดู คนไปงานนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ใช่ครับ ถ้าทางคนน่าจะสนใจกันเยอะครับฟีดแบ็กนี่เกินคาดเลยนะครับพ่อ แม่ยังไม่เห็นเลยอ่ะ พอจะมีรูปหรือว่าคลิปวิดีโออะไรให้แม่ดูไหมลูก มีครับ นี่ครับแม่ Now that it was a success, are you gonna keep my ท่าทางดีนะ major เพลง intact? ที่เขาร้อง Yes, he เขา is. แต่งเองด้วยนะครับแม่ เนาะน่าสนใจ หน้าตาก็ดีด้วยค่ะคุณ แบบนี้เอามาปั้นต่อได้เลยนะ Wouldn't you love him to be your ไม่ son-in-law? รู้เลยว่า ที่คนมางานเนี้ยสนใจสาขาวรรณกรรมหรือสนใจนักร้องกันแน่ Of course, give Dad a reason to doubt the actual success of the fair. แต่ทิวก็ทำได้ดีแล้วนะ I mean, Dad was hell bent on shutting down this major anyway, so นะ ได้ครับพ่อ are we surprised? เก่งมากลูก โรยอ่ะมันแป๊บนึงนะ มันตื่นสาย เป็นตลอดแหละ Yeah, stress. มึงไม่โทรปลุกวะสายเลย เร็วๆ I know the profile is gorgeous. Cheekbones. I know, girl. ไอ้ทิวมองกูทำไมเนี่ยทำไม Your beautiful Wow, face. malapit ah. It's just cheekbones, that nose, those lips, those ass. หรือว่าลืมแค่กีตาร์ก็ไม่มีนี่ Like, girl, I want to hop on top right now and just kiss Oh, you yeah. all over. มึงเมื่อคืนที่มหาลัยอ่ะ Are we actually going to Right. talk about it? Okay. กูว่ากูฝันแปลกๆว่ะ กูละเมอทำอะไรหรือเปล่าวะ No, but I did things to you in your sleep. มึงโกนอ่ะโกนดังมากด้วยกูจะบอกให้ มึงอ่ะที่โกนไม่ใช่กูแล้ว แล้วสรุปฝันว่าอะไรจำไม่ได้แล้วอ่ะ About you kissing Oh, me yeah. without my consent. ผมรู้นะ ว่าพี่เข้าหาผมอะเพราะกลัวไม่ได้ทุน ใครบอกทิวอะไอ้นาทีใช่ไหม Lord, he is going through it. กูให้โอกาสมึงถอยออกมาห่างๆทิว
ไม่งั้นกูจะทำให้มึงหน้าแหกเอง กูก็รู้มึงไม่ใช่ เดี๋ยวกูนี่แหละ จะหาอองชองเตตัวจริงมาแหกหน้ามึงเอง Again, y'all going a little overboard for this fictional character who just wrote a sentence in the back of a book one day. สายฟ้าไม่อยู่เหรอ พี่สายฟ้าไม่ได้มาชมรมนานแล้วครับ เห็นแกบอกว่าจะแต่งเพลงอยู่ในห้องครับ It's like, girl, I'm busy. And the soundtrack, this is giving me total retro 80s vibes, and I love ที่มา it. ช่วยเก็บของอ่ะ ไม่ต้องขอบคุณหรอก พี่เต็มใจ งานใช้แรงอ่ะ พี่ถนัดอยู่แล้ว พี่เคยบอกแล้วไง ว่าถ้ามีอะไรทิวคุยกับพี่ได้เสมอนะ ถ้ามีอะไรทิวคุยกับพี่ได้เสมอนะ เฮ้ยพวกมึง คนละขวด Hashtag product placement. นี่ครับพี่ จบงานซีนแฟร์แล้ว งานพรุ่งนี้ตอนเย็นทิวก็ว่างแล้วใช่ไหม ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ พี่ว่าจะชวนทิวไปดูพี่แข่งบอลอะแมตช์สำคัญ เฮ้ยต้น แล้วอย่างเงี้ยพรุ่งเนี้ยมึงจะได้ลงเล่นเปล่า โอ้โห อย่าดูถูกกูนะครับ It's like you want to come watch me all hot and sweaty and playing ไม่แน่ sports กูอาจจะได้ ball. ลงแข่งครั้งแรกก็ได้นะเว้ย ถ้าอย่างนั้นพรุ่งเนี้ยกูจะไปเชียร์มึงติดขอบสนามเลยเพื่อน จริงนะ ต้องอย่างนี้ดีกว่า Girl, you getting jealous? งั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปดูนะครับ พี่จะรอนะ Hashtag product placement. Label the camera, good boy. Child, okay, what is with this porn music all of a sudden? ฮะพี่ไม่เห็นได้น้ำเลย เอ้ามึงไม่บอกอ่ะ เดี๋ยวกูไปเอาให้ ไม่ต้อง He can share mine. กินขวดเดียวกับพี่เลยเหรอครับ ถ้าทิวไม่รังเกียจ Come on, Rona. You know we love us a good indirect kiss. ขอบคุณครับ But he's clearly doing it to try and get some sort of reaction or rise out of Ak. And that's what I'm like, don't do things to try and make someone jealous. Don't use someone else to make someone else jealous. Like, actually, ooh, the product placement is good. They're labeled straight to camera. These boys know what they're doing. I just ถ้า think ไอ้ they're เต้ fun ทำให้มึ already. งเซ็งได้ขนาดเนี้ยกูว่ามึงเลิกตามหาไหม ไม่อยากช่วยกูแล้วเหรอ กลัวว่ามันจะทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไปจากเดิม โออิชิพลัสซีสูตรใหม่ ชาเขียวผสานประโยชน์จากวิตามินซี 200% แต่ตอนนี้ฉันก็รู้ว่ามันไม่สำคัญเท่ากันความรู้สึกฉันข้างใน วายโย Damn, why everybody's like so shocked that he's รี here? บพูดมากูจะไปซ้อมบอลต่อแล้ว
มึงใช่อองชองเตจริงๆใช่ไหม ที่มึงถามแบบเนี้ยมึงยอมรับแล้วใช่ไหมว่ามึงไม่ได้เป็น กูถาม มึงแค่ตอบ ยิ่งมึงโวยวายแบบเนี้ยกูยิ่งอยากรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้ามึงไม่ตอบ ก็แสดงว่ามึงไม่ใช่ งั้นกูก็ไม่มีอะไรต้องคุยกับมึงละ กูคืออองชองเต I mean, anyone could say that, doesn't mean they actually are. Let's not forget, you said it already. So he could just be saying it too. มึงใช่แน่นะ ใช่ แล้วทำไมในงานซีนแฟร์มึงถึงไม่ค่อยอยู่ใกล้ทิวเลยวะ กูกะจะรอให้จบงานซีนแฟร์ก่อน แล้วค่อยเข้าไปคุยกับทิวอะกูเห็นว่าทิวขอไว้ กูเลยไม่จำเป็นต้องเข้าไปวุ่นวายกับทิวแบบมึงไง เพราะว่ากูคือตัวจริง ถ้ามึงเป็นตัวจริงจริงๆอะงั้นแสดงว่าคนอื่นก็โกหกทั้งหมด แล้วรวมถึงมึงด้วยถูกไหม กูจะยังไงไม่สำคัญหรอก แต่ตอนเนี้ยไอ้นาทีมันกำลังจะทำให้ทิวเชื่อว่ามันเป็นอองชองเตตัวจริง I mean, I don't think Theo believes that he's the real Enchante หล at อก this ใช้ point. เรื่องอะไร กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้ามึงเป็นอองชองเตตัวจริงอะมึงต้องช่วยกู แล้วจะให้กูช่วยยังไง Lord, all the lies and shenanigans. อ่ะ Hashtag product จะได้อารมณ์ placement. ดี ไม่เอาอ่ะ กูไม่มีอารมณ์กินอะไรทั้งนั้นอ่ะ What are you in the ๆกิน mood หน่อยนะ for? ไม่งั้นกูถือค้างอยู่แบบนี้นะ I'll keep waving it in your face until you Oi, put it in your oi. mouth, boy. คิวตะคริวช่วยด้วยช่วยด้วยโอ๊ยตะคริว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 นี่ทิวถ้าไอเต้ทำให้มึงเซ็งได้ขนาดเนี้ยกูว่ามึงเลิกตามหาไหม ทำไมอ่ะ ไม่อยากช่วยกูแล้วเหรอ Well, yes, but it's brought nothing but trouble. เกลียดว่างั้น เปล่ากูเห็นมึงโดนพี่ภูผาหลอกอ่ะแล้วไหนจะพี่นาทีอีกตอนเนี้ยกูรู้สึกว่าถ้าใครยกเอาเรื่องอองชองเตขึ้นมาอ้างอ่ะก็สามารถปั่นหัวมึงได้หมดเลย Facts. คือกูไม่อยากเห็นมึงโดนหลอกนะทิว Because I love you. คุณนะมึงเป็นห่วงอะ Again, I don't know why this Enchante thing is so important to you. มาหลอกกูได้อีกแล้ว อ่ะ งั้นกินก่อนเลยมึงอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องเครียด ชิวๆ สบายๆ เลอะ นะ นี่ไง เลอะ Girl, how the hell did you do that? นี่ Did you like rub it on your face first? มึงนี่แม่งน้องทิวจริงๆเลย น้องเฮียอะไร นี่ไง I mean, girl, did you have to get that close to brush it off? Your arms are long. I've seen them. You could have very easily reached from like 10 feet away. But I mean, okay. It's gone, girl. It's gone. You can stop rubbing. Lord, I swear the shape of Ott's eyes are just. ไม่ออกอีกเหรอ มันออกยากหน่อยอ่ะมึงนี่แม่งแดกมันเองอะนะ ก็มันอร่อยอ่ะกรึบๆดี พอแล้ว จะแย่งกูแดกหมดเลยเหรอ ขอหน่อยไม่ได้เหรอวะ พอแล้วกินเลยเยอะแยะ งกอ๋อมึงงกเหรอ พอแล้ว มา หมดโควต้าแล้วมึงอ่ะ กูไปซื้อใหม่ดีกว่า It's like, I don't want your damn seaweed anyway. Y'all better fall in love.
Are you gonna start feeling guilty because you're secretly Enchante and you've just been keeping it secret this whole time? แค่เซนเดียวพอ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ได้จัดงานเนี่ยแผนมึงนี่มันสุดยอดจริงๆ ให้ลูกเจ้าของมหาลัยมาช่วย แม่คงไม่ได้เหมือนกันอันนาทีกูขอคุยอะไรด้วยหน่อย พูดมาดิ แทน มึงออกไปก่อน กูรู้ว่ามึงเป็นคนบอกทิวว่ากูไม่ใช่อองชองเต ก็มึงไม่ใช่จริงๆนี่หว่า มึงก็ไม่ใช่เหมือนกันนั่นแหละ รู้ได้ไงว่ากูไม่ใช่ ก็ไอ้ห้องนี่ไง มึงได้มาเพราะมึงหลอกทิว และการที่มึงเข้าหาทิวตั้งแต่แรก เพราะว่าชมรมของมึงกำลังจะโดนยุบ และการที่งานมึงได้จัดแสดงอีกครั้ง มันก็ช่วยให้ชมรมของมึงกับมึงรอดตัว สิ่งที่มึงรู้อะมึงอาจจะรู้ไม่หมดก็ได้นะ อย่างน้อยๆ กูก็รู้แล้วกันว่ามึงไม่ใช่อองชองเต มีอะไรอีกเยอะ ที่มึงยังไม่รู้ Well, why don't you แค่ tell นี้กูก็ me? รู้มากพอแล้ว แล้วถ้ามึงยังจะหลอกทิวอีกนะมึงไว้หน้ามึงแน่ ไหนๆมึงก็มาแล้วอะไม่อยากช่วยกูจัดรูปหน่อยเหรอ Sure. หนูนี่สวยจังเลยอ่ะ โตวันโตคืนนะ ห้ามดื้อกับพ่อนะรู้ไหมหนูนี่ช่างเป็นดอก I mean, they กุห do ลาบ say talking to plants helps them to grow or something พ่อ along จะ those ดูแล lines. I don't มัน know. เอง I got lots of plants, and heaven knows I spend all my time running around my house singing, so there might be some ดูดี แอบ valid point to that. เดี๋ยวนี้กี่โวคุยคนเดียวแล้วเหรอ คุยคนเดียวอะไรที่ผมคุยกับน้องกุหลาบ เหรอ เป็นสโนไวท์เหรอจ๊ะ คุยกับต้นไม้ใบหญ้า แล้วนี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย ผมเจอในห้องจัดงานที่มหาลัยอ่ะปล่อยไว้กลัวมันตาย ผมก็เลยเอากลับมาปลูกที่บ้านอ่ะ ฉันว่ามันจะตายเพราะแกมากกว่า อะไรที่อยู่ในมือแกอะไม่เห็นรอดสักอย่างเลย นี่ Wait, rude? นั่นมันตอน Don't เด็ก make me touch you. กับผมตอนเนี้ยโตแล้วครับ น้องหนูเนี่ยไม่มีทางตายแน่นอน รอดูเลย 3 วันน่ะน่าจะตาย รีบใช้ชีวิตนะ อย่าไปฟังพี่นะ รับรองว่าหนูไม่ตายแน่นอน Oh, hello, Precious. This is a beautiful episode too. Hashtag product placement. See, it's no wonder that all the guys in these Thai shows are always so damn fit, because all they do is eat seaweed and drink what looks like aloe juice. It might not be aloe, but that's all they do. They work out whenever they're feeling upset or sad or sleepy, and they eat seaweed and they drink juice. That's all they do. So no wonder all their bodies are perfect. เราขอให้หมาจิ้งจอกตัวนี้ไปเที่ยวกับทิวด้วยนะ ได้สิ แล้วจะเรียกกลับมานะ Y'all just need to have a conversation. Because clearly the feelings are blooming in both of you. And y'all just need to have a conversation. Or play gay chicken again. But maybe kiss when he's awake this time. So there's no confusing the situation. Oh, hello. Oh, okay.
I like. Okay, he's wearing shorts. Well, still, it's a lovely view. I feel like I've seen him play his guitar more times unclothed than I have actually clothed, and I enjoy it. Thank you, Enchante, for doing the Lord's work. พี่ตั้งใจแต่งมากเลยนะ See, and he's a sweetie, and I feel bad that he doesn't even stand a chance. I mean, granted, there's still like 4 episodes left after this, but like he doesn't stand a chance. Not even the slightest bit of a chance. ถ้าสาหร่ายต้องเท่าแก่น้อย Sexy seaweed. Hmm. เพลงเพราะดีนะ ของใครอะลูกยูทูบเบอร์เหรอ ของพี่ที่มหาลัยอะครับ คนที่เขามาช่วยงานซีนแฟร์ทิวไง คนที่หน้าตาดีๆใช่ไหมเขาส่งให้ทิวช่วยแชร์เหรอลูก ไม่ใช่หรอกครับ เขาส่งให้ทิวฟังอะครับ นี่แต่งเองเล่นเองด้วยนะครับ แต่งเพลงส่งมาให้แบบเนี้ยจีบทิวใช่ไหม Mama knows what's up. ไม่ใช่หรอกครับ No, he 100% is. คนไทยอะเขาใช้ลูกไม้นี้กันเยอะ เด็กฝรั่งเศสจะไปรู้เรื่องอะไร Mama knows what's up. ผมของแม่ Girl, he's pretending to be Enchante, of course. Lord, why is this boy so blind? หนึ่งคนนี้ที่เขารักคุณหมดใจที่ส่งความรักให้คุณแค่เพียงใกล้ๆอาจเป็นสุขใจที่ได้เฝ้ารออย่าเพิ่งรีบรู้ได้ไหม It's beautiful, just sunshine drive. พอปะ ก็ติดหูดีนะ ที่แต่ฟ้าเขาส่งมาให้กูฟังอะ เกี่ยวกับอองชองเตอีกปะ อยู่ส่งมาแบบเนี้ยก็คงเป็นเรื่องนี้แหละ I was like, if I gotta hear one more thing about this damn รู้เลย Enchante. ว่าเขาคิดยังไงกับกูอะว่าเขาจะเป็นน้องชองเตตัวจริงปะวะ คนที่มึงคิดว่าใช่อะยังกลายเป็นไม่ใช่ไปได้ แล้วกูอ่ะจะเอาอะไรมาวิเคราะห์ให้มึง ว่ามึงเลิกตามหาเชื่อกูดิ กูอยากรู้นี่หว่า But ตอนแรก why? เรามี 4 คน ตอนเนี้ยตัดพี่ผู้ผาไป 1 เหลือแค่ 3 แล้วนะเว้ย No, we don't have to. คนอ่ะ You really think Nati is still child? Okay, never What do you mind. mean? Why is this boy so blind? น่าเราเข้าใกล้ความเป็นจริงแล้วนะเว้ยอย่าเพิ่งรีบทิ้งกูไปไหนดีวะ กูแค่เบื่อ It's like a truth that nobody cares about except you, and it's caused nothing but trouble. เดี๋ยวกูต้องไปงานเนี้ยไปกับกูปะ กูต้องเข้าคลาสอ่ะ มีคุยเก็บคะแนน มึงไปคุยเถอะ กูไปเองได้ ตั้งใจทำนะมึง มึงรอปะล่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ กูไม่อยากรอแล้วอ่ะ กูอยากรู้แล้วว่าใครของชองเตอ่ะ งั้น มาแต่เช้าเลยนะทิว ตามหาพี่อยู่พอดีเลย พี่ก็รอทิวอยู่เหมือนกัน พี่ดีใจนะ
ที่ดิวมาดูงานของพี่อะ Girl, I just held up my end of the bargain and I want you to tell me what you know. แต่ทิวก็ทำให้พี่กลับมามีแพชชั่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง That's great. I just want you to tell me what you know. คือพี่เจอทิวครั้งแรกที่ห้องสมุดอะ Okay, that's nice. Who's Enchante? วันนั้นแสงมุมทุกอย่างมันสวยไปหมดเลยอะสวยจนพี่อยากบันทึกภาพไว้เป็นงานศิลปะ That's nice. Who's ก็ Enchante? ทำให้พี่กลับมาวาดรูปได้อีกครั้งหนึ่ง That's great. Who's Enchante? ทุกอย่างเนี้ยเป็นเพราะทิวเลยนะ I'm happy for you. Who's ทิวหา Enchante? ห้องให้พี่ ดังนั้นถ้าทิวชอบรูปไหน I mean, you kind of ที่บอกพี่เลยนะ blackmailed me in a sense to find you a chamber. I didn't do it of my own ผม accord. ช่วยพี่เพราะพี่รู้สิ่งที่ผมอยากรู้ แค่นั้น องชองเตคือใคร Yes. ทิวอยากรู้ใช่ไหม Yes. ใช่ดิงั้นผมจะมานี่ทำไมอ่ะ พี่รู้จริงๆเหรอว่าอองชองเตคือใคร พี่ Sure it is. หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ถ้าทิวอยากรู้อ่ะ ก็เข้าไปดูในงานเองเลยดีกว่า ก็บอกมาเลยดีวะ ก็แค่ทิวเดินเข้าไปในงานไม่กี่ก้าวเอง ก็ได้คำตอบแล้ว Or you can just tell me. ทิวจะไม่ไปหรอ If for the love of God, I don't want to play a game, just fucking tell me. Do I need to talk to my dad about canceling your club? สุดท้ายมึงก็ทำให้มันมาดูงานมึงจนได้นะ ความอยากรู้แล้วก็ความสงสัยนี่แหละ ที่ทำให้มนุษย์ยอมทำทุกอย่าง กูระนับถือมึงจริงๆเลย มึงก็รู้ปะว่าถ้ากูสนใจอะไรแล้ว กูไม่ปล่อยไปง่ายๆหรอก Lord. ตกลงรู้ยังว่าใคร ใส่ใจตัวเองได้ทุกวันซินไฟเบอร์จากฟาสฟาร์มาOkay, well that's great. These are all pretty pictures. Are you admitting to be Enchante, or do you even know? All I need is a definitive answer at this point. Like I don't care about your pictures. Your pictures are pretty. Great. I'm happy you can draw again. Who's Enchante? ตามวาดกูขนาดเนี้ยโรคจิตปะวะ Girl, you and me on the same page. Like one very nice portrait can be like, oh, that's sweet. Maybe two, be like, oh, that's sweet. He's thinking of me. But when there's a whole entire gallery dedicated to me, when we're not an item or anything remotely close to one, then you start coming off a little psychopathic stalker. รู้หรือยัง ว่าพี่รู้หรือไม่รู้ No, I don't. Use your words for the love of มือ God. ซ้ายปะใครๆก็มั่วขึ้นมาได้อะไม่เห็นจะบอกได้เลยว่าใครคืออองชองเตอะ จะให้พี่บอกตรงๆเหรอ Yes! Yes! ทิวก็หมดสนุกอะดิ นี่พี่คิดว่าผมสนุกมากใช่ปะ ก็ถ้าไม่สนุก ทิวก็คงไม่มา No, that's not true at all. พี่คิดว่าผมสนุกมากใช่ปะ ก็ถ้าไม่สนุกทิวก็คงไม่มา No, that's not true at all.
I'm here. I'm standing here for one reason only, because I want you to tell me who the fuck Enchante is, not because I'm having fun. Now I gotta go talk to my daddy to close down your fucking club, because I'm tired of being used. ตกลงรู้ยังว่าใคร ยังเลยวะ ทำไมวะ ก็พี่นาทีเขาบอกว่าเขารู้ แล้วเขาให้กูไปดูรูปที่เขาวาดแล้วกูจะรู้เอง รูปอะไรอ่ะ รูปมือซ้ายเขียนคำว่าอองชองเตอะ อ๋อ คนที่เขียนอองชองเต ใช้มือซ้ายเขียน คนที่เราเอาลายมือมา ใช้มือขวาหมด มันก็เลยไม่เหมือน แต่ตอนเนี้ยที่กูรู้อะพี่ภูผาไม่ใช่ พี่นาทีก็ไม่ใช่ งั้นก็เหลือแค่พี่วายโยพี่สายฟ้า Or anybody else on campus who just didn't show up that day. ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับผมที่มาชมผลงานศิลปะของพวกพี่นะ ถ้ามีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยก็ถามได้เลย กูดีใจกับมึงมากเลยนะ ที่กลับมาทำผลงานศิลปะได้อีกครั้งเนี่ย มึงนี่คิดถูกจริงๆเลยนะ ที่ใช้เรื่องอองชองเตขอให้ทิวมาช่วยอะ No, ไม่ได้เช่นพ่ he อ wasn't มึงนะ right. ผมไม่ได้ใช้ห้องนี้หรอก พูดไปก็น่าเป็นห่วงมันนะ ทิวมันดูหมกมุ่นเรื่องอองชองเตมากเกินไปว่ะ Yes, he does. จบงานนี้มึงก็เลิกหลอกใช้มันดิ กูไม่ต้องใช้เรื่องอองชองเตเป็นข้ออ้างใช้มันให้ยอมทำตามแล้ววะ แต่กูก็ยังอยากเจอหน้ามันบ่อยๆนะ Yeah, I don't think the feeling's gonna be mutual. คือทิวทำให้กูกลับมาทำงานศิลปะได้อีกครั้งหนึ่ง People who get used เราก็ทำให้กูมีแพชชั่น by ขึ้น other มาอีก people tend not to want to see the people who use them. มึงก็น่าจะพอมองออกปะกูว่าลึกๆแล้วกูอาจจะรู้สึกอะไรกับทิวว่ะ Well, that's nice. You probably should have discovered that เหมื before อน you มันเป็น decided พ to ลัง use him. บางอย่างที่ทำให้กูกลับมาวาดรูปได้อีกครั้งหนึ่งอะ Well, your friend don't seem too happy about that either. Think your friend might have wanted to be your muse. Well, child. Unrequited love, I know that look. I've had that look before. ไม่ดูเขาแข่งบอล กูจะรู้ได้ไงว่าเขาใช่หรือไม่ใช่อองชองเต ก็นี่ไงมึง พี่วายโยเขาดอกบอลเท้าซ้าย ต้องถนัดซ้ายแน่ๆเลย ใช่เหรอวะ ก็ถ้าพี่นาทีเขาไม่ได้วาดรูปหล่อมึงอะคำใบ้ถนัดซ้ายเข้าตำแหน่งพี่วายโยก็ได้นะเว้ย ทิว ขอบใจที่มาเชียร์พี่นะ I'm here too. Hi, I'm here too. Standing right here with the camera. Hi, I'm also พี่วายโย here. ถนัดซ้ายอะครับ พี่วายโย ไปได้แล้วกรรมการเรียกแล้วอย่าลืมเชียร์พี่ด้วยนะทิว See, instead of asking if he was a lefty, I would have asked if he was a righty. Because I feel like if I ask directly what I want, they're going to think that I'm trying to get some hints. And they'll be like, oh, yes, I'm absolutely what you're asking for. Rather than just answering honestly. So I'd be like, are you a righty? And see if he says, yes. Trying to, you know, make you think that he is, or no, I'm not a righty, I'm actually a lefty, because he's being honest. พี่สายฟ้าเขาใช้มือซ้ายว่ะ กูก็ถนัดซ้ายนะ I know.
child. Okay, so let's see what's going on here. So we could potentially be setting up the storyline that Ox also in the running to be Enchanté, because it's like, hey, I'm a lefty too, which, you know, part of me is like, well, I mean, I've been saying it. I feel like I've probably been saying it since the beginning. If I haven't been saying it, I've been thinking it for sure. He very well could just be Enchanté secretly, just watching from the sidelines. And it would make a lot of sense. But part of me is like, hey, girl, how you don't realize your best friend's a lefty? How do you not realize his dominant hand until he, you know, brings it up at this particular moment? But then the other part is like, maybe, you know, he does, you know that he's a lefty, but he just never thought of him as even potentially being in the running, so he never even considered it. He just considered the 4 guys in front of him. I don't know. We'll see. But yes, we've taken Nati and Pupa out of the picture, even though there's something, I guess, magical about Theo. I mean, he is magically delicious, let's face it. But there's some sort of witchcraft he has around him where everybody sees him, wants to use him, uses him, and then falls in love with him and like, oh shit. And it's like, maybe I shouldn't have used him beforehand because now I got these feelings for him and I want to continue to see him and pursue him. And it's like, well, you know what? Speaking as someone who's been used in the past for, you know, various things, when you get used, you tend not to want to see the people who used you again. You tend not to want to associate with them. So that's kind of a bridge that's being burned right now by Pupa and Nati, but we'll see what happens. So right now, the only 2 that we currently have in the running are Wayo and Saifa, and of course Ak, because Ak is just, he's the right choice. He's so far from everything we've seen in this series, he is the right choice. He is the only choice. Saifa, just, he doesn't stand a chance. I would love, but again, things could change. I only say it like right now in the moment he doesn't stand a chance because he's the one of the 5 if you include Ak, who we've spent the least amount of time with or developing. Like, we know he plays the guitar and he's cute, and that's all we've gotten. He sang the song at the zine fair, and that's it. That's all we've gotten from him. Everyone else has had some sort of, you know, storyline around their character. Yes, it seems like we're kind of going down the line, and one by one they're eliminating themselves throughout these storylines. So maybe we're saving Saifa for the end because he actually is Enchanté. Who knows? We'll see. I'm gonna finish out the series today, this recording session, so I'll know soon enough. But yeah. Again, I don't know why Theo is so obsessed with this Enchanté character, regardless of who it is. I just don't understand. I don't understand. Because it's not like it was some big romantic relationship that got built up and it's like, oh my god, this is my bless me, sorry, dust. It's not like that, you know, this was my other half and, you know, we built up this. It's not like, you know, some of those romantic comedies or romance movies you might have seen in like the mid 2000s whatnot, where it's like the Lake House or whatever that was, Sandra Bullock and Keanu Reeves, you know, fall in love through messages in the mailbox or whatever, you know, separated by like distance and time, or, you know, whatever other kind of stuff, all those other sort of tropes you come across in those romantic movies. So it's not like one of those things where it's like, you know, we were separated and, you know, this was our only means of communication and we developed this intense just relationship through this book, through writing in this book. It's like, no, I wrote a sentence, he wrote a sentence back, and that was our communication. So why are we so obsessed with this to the point where it's like we're on this witch hunt and we're getting used left and right by this person? Anytime anybody in the world comes up and says, hey, I'm Enchanté, I'm ready to just fall to my knees and do whatever the hell they want me to do because I need to know if they really are. And it's just like, girl,
why are you so obsessed? Like, what? And Aki is over here like, maybe you should just stop looking for him. And I'm like, yes, listen to your friend. He's fine as fuck. But B, like, he's got a point. Like, why are we still looking for him? Nothing but trouble and frustration has come from our search for Enchanté. So why are we so dead set on finding out who this Enchanté character is? Like me, I'm like, I don't fucking care. Like, yeah, it was a cute little moment we had in the book. Great, whatever. Bye. Move on to real life people and real, like, if this person really had some sort of vested interest in me before I posted out all these, posters looking out for who he was, then he would just approach me and say, hey, how you doing? I wrote in that book. And so I'm like, I don't understand why Theo's so damn obsessed, but it's a very important plot point of the show, so I'm gonna be reiterating this exact comment for like the next 4 episodes. But there are a lot more cute moments between Ak and Theo. Again, the feelings are there, they're starting to brew and they're starting to come to the surface. They're no longer just subconscious little, feelings that it's like, oh, I don't like seeing him with this other guy, but I don't know why. Like, this makes me uncomfortable. Like, no, I feel like they're consciously becoming aware of the fact that, oh, I'm feeling a tingle somewhere when he looks me in the eye, or oh, he's brushing off my cheek right now and my heart's going a little pitter patter, and I'm like, oh, I keep looking into his eyes and I'm just getting lost in there. Like it's starting to come to the surface, and I just need them to talk about it. Just talk about it. Theo started to that next morning in the car. He's like, hey, I had a weird dream. Did I do anything while I was asleep? And I knew that we weren't going to get that, especially since we started like lingering on Ak's face and like the music was starting to build in the background and we're kind of zooming in a little bit. I'm like, oh, okay, I know we're not going to get the actual conversation. Something's going to happen to either like comedic relief the situation or like interrupt the situation, whatnot. Like I can read this. It's becoming a little predictable. I can read the scenes a little bit and like when things are actually going to happen and when we're not going to happen. So I knew that we weren't going to get like the full resolution to that conversation, but still, he tried to start up the conversation, but rather than him beating around the bush and be like, hey, did I do anything last night? I'd need him to just be like, hey, did you kiss me? Did we kiss? Did we actually kiss? Did I taste the seaweed from your mouth or my mouth? Like, what happened last night? Like, I just need him to balls to the wall come out and say that, because he doesn't seem like a shy, reserved character, this Theo. He's never seemed to have an issue saying what's on his mind, or he's never really had those issues. So I need him to just like say what he needs to say. But we'll see. Outside of that, and the Sleeping Beauty kiss, just lots of cute moments between them, lots of cuteness, and just more reasons to ship them together because they are adorable. Are they going to end up together? I don't know. That seems like the obvious choice. Maybe we might go a different route, and they might just end up staying best friends, and that's fine too, I guess. Depending on where the series takes the rest of the developments with the other characters. But yeah, lots of shenanigans going behind the scenes with our 2 of our 4 Enchanté candidates, and we'll see what other shenanigans take place between the last 2 candidates, because y'all, it seems like every time one of them seems like they might be a good, helpful choice, they turn around and they have their ulterior motives. So we'll see. I genuinely believe that Sci-Fi does not have any ulterior motives outside of the fact that he has some sort of attraction towards Theo, and I want to believe that is the case. Yo, I don't know, because I feel like the first time we saw Yo, I did not care for him, or maybe that was his other soccer playing buddy or something. I know there was one of the sports guys that came along in like the first or second episode where I'm like, okay, this guy's a dick, I don't like him. But Yo's very sweet now. So
I like to believe that Saifa has no ulterior motives. Yo, I don't know yet. He could make a switch just like Nati did. We'll have to wait and see. But yeah, that was episode 6, and I'm gonna dive into episode 7, so I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications so you'll be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments, and I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I love you guys.